Dwi yma heddiw efo y dyn ei hun, Steve Peat, a mae boi yma yn legend yn y sport. Mae wedi ennill mwy o cwpanau y byd na neb arall, ac wel, dwi'n meddwl na un o'r reidars gorau y byd ydi o. So, ti'n iawn, Steve? You, I'm all right, mate, yeah. Not bad. Be sgyn ti fel cyngor i'r reidars Cymraeg 'ma i gyd sydd wedi ddechrau fewn i'r sport? Yeah, I think for any little kid to get into mountain biking, just need to hit the hills and just go and enjoy it at first and see if you like it. Sut wyt ti fatha ffeindio balance na o fynd yn rhy fast a crasho, neu mynd yn rhy slow a mynd yn rhy slow? Get a lot of guys that either push too hard and crash in the qualifiers and don't make qualifying, or try and settle back a little bit and get there, but then qualifying's really tight, so I think a lot of it comes down to experience, really. It'll come, you just got to keep working at it. Cheers, mate. Diolch o'r awr o amser di, a pob lwc. Thank you. Geiriau Steve Peat yn hwb i Ems ar gyfer ei her nesaf, y ras gynderfynol. Fel ydych chi wedi gweld, fi ddim wedi qualify. O'n i'n fatha yn y top cyn racing fi. O'n i'n wedi bod yn meddwl lot amdan sut ath practice fi a stwff a pob di'n deithio fatha, o oh, ie, yeah, ti'n eich yn fast a stwff fel a. Dyn nes i ollwng y brakes i fynd dros y ffordd fel mae rhywun yn neud i gario speed fi. A dwi'n meddwl achos o hynna bod fatha wbeth i digwydd i brake fi, achos maen nhw'n poethi fyny weithiau, mae brakes yn fatha ffaelio weithiau. Nes i drio brake o front brake fi. A nath o jyst fatha tynnu reit i'r bar, tynnu reit yn ôl. Nath o literally ddim byd digwydd, nes i'm stopio lawr dim. A nes i syth dros y top. Na fo. Cwpan y byd ola drosodd i fi. Dwi ddim wedi qualify-o. A mae'n really annoying, achos dim bai fi o gwbl. I feddwl y season yma, dwi heb qualify i'r un World Cup o'n cynta, lle o'n i'n injured, mae'n nuts. Os o'n i'n bod o, os o fod arall. Be ni di? Os nad ydy cystadlu yng Nghwpan y Byd yn ddigon o her i'r beicwyr, mae rhaid iddyn nhw hefyd geisio cyrraedd y brig a chadw eu safle dros yr 8 ras yng nghyfres Cwpan y Byd. Felly, pwy aeth â hi y tymor yma? Yn drydydd, mae pencampwr y byd, Steve Peat, gyda 1258 o bwyntiau. Greg Minnaar yn ail gyda 1349 o bwyntiau. Ond yn ennill cyfres Cwpan y Byd y tymor gyda 1469 o bwyntiau mae Sam Hill. Dyna ni, y tymor beicio mynydd wedi dod i ben. Salbona! O nuts! Tro nesaf, gawn weld uchafbwyntiau blwyddyn Ems. Dwi'n bach o head knock. Dwi'n iawn ddo, dwi'n meddwl. O hwnna'n lucky escape. Oh, just gutted, really. Sweet! He's no winner, dwi'n wan.